Halo guys, kali ini aku akan buka kado dari Ambu. Unboxing dulu guys, unboxing. Tunggu guys, aku ambil gunting dulu ya. Oke guys, jadi aku udah ambil guntingnya, soalnya kita unboxing. Ini besar banget nih, apa ya? Hitam, bacaannya apa nih guys? Hitam marmer. Oke. Saatnya kita unbox. Gede banget ini. Wow. Wow, susah guys. Oke. Besar. Kita ambil, berat banget guys. Berat sumpah guys, berat banget ini. Sekarang kita gunting aja semua sampai bawah. Guys. Oke guys. Nah, kita langsung sampai bawah, kita unboxing. Buka. Ini sebenarnya meja lipat guys, cuman perbedaannya di sini ada tempat handphone, tempat minum. Nah nih guys, tempat minum. Jadi yang sekolah online itu gampang, sini tempat handphone, nih tempat minum. Keren kan? Nah, hadiah sunat aku guys, kita taruh dulu. Sekian video hari ini dan bye.